وقدير نشق صويالر غلغي بتشاوقين ميختوك ميرش موزي فوند تقدر جو أكثر غلا شكل جوزلز دلا صورت موزين صوت عدلر ميرجو إلي ديفاس شي إزريل خيط لاتشر بالون كوي مرات بالي إصداء حجج بهر لي ديفاس أزبوخ كردو أقصن صورت جوي تجول ويستوك غلغي ميخك روسيا اشتدواز الآرة هرش ميخكش كدا قهلك صورت تشز قميال خلر دودارنيا قاندياني غلغي بتشل كان ميختو كما موزي بواق لوارهم بول إكسبونات سعدو قاقو يحن زجولتها إصبح ليوزج بول شناخ دقة تد مجو اللي ديفاز دلا صورت ميل قوارك تشلوات ما أندولجدم. Мы очень приветствуем эту работу, почему? Потому что очень многие экспонаты, многие наши макеты об этом рассказывают, и получая в дар эту картину, мы хотим выразить огромную благодарность Лидифе Мержоевой. صورت البلغ وعقابة يقر شبه شرير بخو غير سمبر ميت وقت بيتر وخجولش كستيوم مس صورتن شي بارك الخني بوت خياقر لديفاس بالن كوي مرادة مسترسكوي صورت دولش قهيجش تنخيط شوية بوخ دوحل تسخ بينش تقيلش بالش بحث لديفاس يوخ استوريتسي كولتورة بوز ميل بولش دولحام بارجوديس حارنين أستاقو جواغش تهين تهرج اتشراشي بلغ جرسي قش بشالكن كرا حوق واتاخنت سو سانيق ايه إسرائيلي جورجي ميقي كتاي داي حاوستفكش костюм Полонкоев Мурадовца, мастерской тенгюлжи костюм Хаяр Мураду Полонкоев. Вот Цуханр Халханил Штейпар, шлем Жабух Лукбух Бебесцена, чтобы Лукбух Бебесцена Зморки Хогюлш, Каштейпар Хогюш, именно Вейгалашт, Халец Штейпара, Схан Штейпар, Нисаялч Хогюлш, Цубя Бог Быз, и Язбяб, Эхавай Биршт. Халкуч ценберш холдолш муштханис. Мероприятие ваше яқыр музея соғыта экспонат лец юлчы акция дияқы. Азда хожил масех ботбы музея кертилахты чар біркіл әлір сүртінші соғытық. Вай ух музее халк тухан подлинный юлш хачен хамажы герзді хахиқа ухчы ухзали. Так ух сорта тахуақ мышт тадиха хант жбарт форма мышлелеян. Так цуди он чуа хоз экспозиции валцо вай версиметл яче мыштхани хахуқ чуа дик дополнение хулкер хандис ему сорта музей халары экспозиции вай. Техт юаш хан сяк сурдул бизн болужи межу лидифа. З цумех тоқма музея соғыта дыллер. Тударня кандианна гизгняқан хава дидигняқан Мухаммад Кертхамыш.